Aduh sayang, padi lulu si padi maya, padi lulu si padi maya, padi lacerai tangkel adanya. Aduh, padi lulut padi maya, ya kalau padi lacerai saya tangkel adanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Baiklah hadirin dan pendengar yang berbahagia, kami ucapkan, kami haturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kali ini bersama Seni Lenong Eka Putri Betawi, yang mana masih eksis di bawah pimpinan atau di bawah komando Bapak Sunan atau Bapak Kunang dan Ibu Umur. Di bawah perwakilan Bapak Katon, di bawah koordinator yaitu Bapak Mandor Murdan Pelor, di bawah penasehat yaitu Bapak Majar, di bawah pengas yaitu Bapak RT Gaper Gaga Roko Bening. Sebelum kami mengadakan pertunjukan lenong semalam suntuk, terutama kami segenap karyawan-karyawati mengaturkan salam hormat kepada keluarga besar Bapak Saiful Hajat sekeluarga dan para undangan, dan tak lupa salam hormat kepada Bapak Lurah berserta staf Bandor dan RW, RT dan para tokoh masyarakat Alim Sama. Dan salam hormat kepada Bapak aparatur keamanan, Bapak Babinsa, Bapak Babinsa Mas Pol, dan kapan sempat Bapak Hansip atau Bapak Dinas. Mobil khusus simpatisan Lenong Eka Putri Betawi. Maka pada malam hari ini kami atas nama sutradara dan pengatur cerita atau lelakon akan mengambil cerita lelakon yaitu Kaca Beracun. Sekali lagi kami akan mengambil cerita atau lelakon yaitu Kaca Beracun, disutradarai oleh Bapak Katon. Nah hadirin, bagaimana sepak terjang cerita ini? Saksikanlah dari awal hingga akhir. Cerita ini penuh dengan perkelahian, penyiksaan, seru, seram, mendebarkan. Wah, wah, woi anak-anak, siap-siap. Wah. Tidak lidi. Halo, halo. Ya. Barong yang tersebut hutan rimba tempat tinggalnya. Mengingat segala barong baik ini hari selalu sama sama. Ah, oke, penasihat lagu-lagunya. Ah. Sayang disayang, madu cerai, tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang, padi cerai, tangkai ladanya. Sedang diturut, lagi disayang jauh. Diturut lagi disayang, bercerai muda jauh. Apa rasanya? Kalau jali-jali ada lagunya, jali-jali ada lagunya. Saya bernyanyi apa maunya. Apa? Apa? Oh, paman bocor. Mana bocor? Makasih. Paman bocor. Duit kantongin lah, ngerokok lah. Nih, saudara gua nih, paman bocor nih. Sedikit pun di barang nggak ada kurang. Baik ini hari sampai mereka apa? Gimana Pak Kamara? Bang Bocor. Iya, gua kalau nggak gila mau gua nggak dibayar. Tenang dulu Bang ya. Ngapa? In, sehat lu, sehat. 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 Ini main di Kampung Alang kan? Iya. Gua pakai keder sial. Duh, In. Ini banyak rekan gua nih. In, banyak rekan gua di samping dari PKLB. Tuh ada Bang Bocor. Ah. Ih, situ. Tuh dari Bang Bocor, dari anak-anak STB. Tuh pasukan merah. Wih, mantap. Iya, kampret. Nggak, gua nggak bagi lu. Nggak boleh ngeliat itu, sial. Iya, si botol anak jurumudi 2 minggu nggak mandi-mandi. Mengingat si botol sedang sedih, mikirin bini tetenya segede kendi. Remjak. Enak itu. Salah gua, In. Enak Orang tuh. Malam gua nembak di kandang ayam. Pas gua lihat badai banget, remjadah. Iya, satu ingatan dua pikiran. Sebelum si botol tinggalkan rumah tangga, ah, apa salahnya si botol banting-banting badan bagaimana musiknya? Ha? Si tolol. Emang apa ini? Iya apaan? Baik ini hari kir pendapat bagaimana manusia. Aku mah bilang orang mah. Yes, itu. Tadi enak lu sama. Nih, Ya. kalau gua gedik, Ya. tuh ada gambang, kromong, tean, tabu atu-atu tolol. Satu-satu. Iya. Ye, si tolol. Baik ini hari, kir pendapat bagaimana musnya? Malah cinun. Si tolol. Ih, lu banyak baru apa lu? Pas tadi kata bilang satu-satu. Ih, jangan menteng-menteng gua bilang atu-atu lu atu-atu. Dia bilang satu-satu. Jadiin. Hah? Jadiin. Jadiin. Jadi. Jadi. Nih, dengerin. Baik ini hari, kir pendapat bagaimana Musab? Tanggung jawab lu, udah apain lu? Ya. Bayaran gocap potong 30 tinggal 20. Lagi tangannya nih panas. Tangan gue panas amat malam ini nih. Aduh. Udah, baik ini hari. Tunggu siapa yang datang. Weh, padahal memperbagus. Sampah lo. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Siapa lo? Lo, kawan gua. Awas tunggu di luar, lu pasang anjing-anjing. Low, low, low. Waduh. Iya. Temen gua sekarang si Gajah Barong. Nyemplung di comberan kali tadi. Bisa jadi Serem gelap. jadah. Iya. Loh, masak. Aduh. Mak, ya masuk Rong. Sini loh. Hai. Gimana kabar lo? Waduh, ini saudara gua banyak banget pakai pakaian merah no. Woi, kagak ada minyak. Dah. Iya. Aduh. Mik buntung tuh. Buntung. Tah. Iya. Gajah Warong nyampe ke rumah tangga lo. Gua tahu des tadi. Tah. Iya. Lu tahu kan? Gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Bukan bawa duit, bukan makanan lu gua pukul kan? Wah, itu. Yang gua rap-rap itu. Bontol. Iya. Gua kan yang muda, lu yang tua. Iya. Gua damai sama yang tua, gimana caranya dapat duit? Oh, jadi lu datang ke rumah si Botol, iya. Bukan bawa kopi, bawa rokok. Iya. Makanan yang enak malah kapan lu beri sama gua? Gua pukul lo. Jadi begini Gajah Barong. Iya. Gua juga nggak bisa mutusin dah. Karena gua juga punya saudara yang lebih tua dari gua. Siapa tuh? Udah sekarang begini, lu iya. usah lama di rumah tangga gua. Kita samper, kita punya saudara yang lebih tua. Kapan waktu? Ayo sekarang. Ayo. Gojali yang tersebut. Hutan riba tempat ngebungkalnya si Gojali. Ingatan si Gojali, 18 tahun menjadi seorang penyamun. Boleh dikatakan raja tega, raja kejam nih si Gojali punya perbuatan. Baik ini hari, sebelum tunggu kawan di bentengan, tiru uji pendapat si Gojali selagu-lagunya. Halo. Woi, cerita iki. Sayang. Bacok. Kagak sakit, bacok. Bacok, kagak sakit. Kagak sakit. Bacok, bacok. Bacok, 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 bacok lu bacok. Sial. Iya, Pak.